At danti nasayat a lugar pagsasabatan dagiti persons with disability iti Baguio City. Babad iti naipasdag a cafe and restaurant. Anya nga tatikan na yunan am isirbi ditoy a negosyo. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Napudot ken na imas a kape, a served with care, ti jaya ti daytoy a cafe iti Baguio City. Formal na ilukat daytoy itay agsapa masarakan iti PWD Livelihood Center iti Orchidarium ti syudad. Sigon iti Persons with Disability Affairs Office, babaan iti cafe kat mapagbalin ti Baguio Orchidarium kas Inclusive PWD Livelihood Center. Makabukal da iti sustainable nga oportunidad ken agserbi kas natalged a pagtaengan a mabalin na pagkamangan dagiti persons with disabilities iti syudad. Malaksid iti dayta, addang matlaang daytoy tapno mapagbalin kas inclusive tourism barrier-free ti Baguio City. This is one way of giving employment and at the same time entrepreneurial skill acquisition and development for every person with disability here in the city. This will be the place for a therapy for arts, therapy for counseling. Mamatimot ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga agbalin a nabaligi ken nalatak ti cafe. Sigon iti mayor, impasigurado dati pan nakaisimpa ken pan nakakumpleto dagiti kagawaan iti cafe tapno mapagbalin daytoy a sustainable. Kinuna na malaksid iti kalidad dagiti taraon a maiserbi kadagiti bisita iti cafe. Tarigagay damatlaeng a mapatibker ti relasyon ken pamati ti publiko kadagiti PWDs iti syudad. This will be managed by our PWDs. All funds will go to the PWD. Ang expectation lang namin is they make it successful. And they were able to generate revenue. Dakkel mo ti panagyaman dagiti PWDs iti oportunidad at jaya ti cafe kadakwada nang runa iti empowerment ti lokal na gobyerno iti sektor dagitoy. Siyempre, very excited kasi at least mapapakita na namin ng mga PWD ay kaya din mag-work. Nakalukat ti cafe iti alas 8 ti agsapa agingga alas 5 ti malam. Bridget Marcasi, Pangusfian, para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.